Ano to? Ito. Ningrong pen vang non no don marhi Jisu hache harni Monita ke ajato an fansi Jisu vang lopini Ningrong pen vang non no don marhi Jisu hache harni Monita ke ajato an fansi Jisu vang lopini baby hexi Munidar jensi Bethlehem rong sopi Jisu hache lotiri Je baby hexi Munidar jensi Bethlehem rong sopi Jisu hache lotiri Ningrong pen vang non no don marli Jisu hache arni Monita ke ajato an fansi Jisu vang lopini amare beplang long hong jae oso Jisu pabe nihang pen kere indugar namare ningrong pen wang non no don marli Jisu hache arni Monita ke ajato an fansi Jisu vang lopini Ningrong pen vang non no don marli Jisu hache arni Monita ke ajato an fansi Jisu vang lopini Jisu vang lopini Jisu vang lopini